مصطفى مصطفى متبعون للصفا. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام ابن عطاء الله السكندري في كتابه الحكم، قال رضي الله عنه ونفعنا به: النور جند القلب كما أن الظلمة جند النفس، فإذا أراد الله أن ينصر عبده أمده بجنود الأنوار وقطع عنه مدد الظلم والأغيار. An-Nur, cahaya itu bahagian daripada tentera hati. Seperti mana kegelapan itu bahagian daripada tentera hawa nafsu. Bila Allah berkehendak untuk menolong hambanya, maka akan diberi bantuan dengan tentera cahaya untuk hati, dan memutuskan daripadanya datangnya kegelapan dan juga kesesatan. Di dalam Al-Quranul Karim ada digunakan kalimat An-Nur untuk kebaikan dan Al-Zulmah untuk keburukan. An-Nur secara bahasa itu artinya cahaya. Al-Zulmah secara bahasa artinya kegelapan. Di dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala menggunakan An-Nur dan juga Al-Zulmah. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur. Allah penolong kepada orang-orang yang beriman, mengeluarkan mereka dari kegelapan menuju kepada cahaya. Jadi ada Al-Zulmah, ada An-Nur. An-Nur selalunya, cahaya itu selalunya digunakan untuk rahmat, hidayah, ma'rifah, ilmu, ilham, At-Tauhid, itu arti An-Nur. Kegelapan itu diartikan syirik, maksiat, mungkar, nikmah atau murka. Itu makna pada kegelapan dan makna pada An-Nur. Hanya dalam kata-kata ini ingin merujuk kepada fungsi An-Nur pada aspek bahasanya. An-Nur itu cahaya, berarti ingin menerangi sesuatu. Al-Zulmah itu kegelapan, menutup orang daripada melihat sesuatu dalam keadaan gelap. Jadi Allah bila memberi An-Nur pada seorang hamba untuk melihat sesuatu yang tidak dilihat oleh mata, karena pada mata sudah ada cahaya untuk melihat sehingga sesuatu itu jelas tanpa ada bantuan apapun. Tapi An-Nur, pemberian daripada Allah kepada hamba untuk melihat sesuatu yang tidak dapat dikesan dan dilihat oleh mata. Sementara Al-Zulmah, kegelapan, itu adalah menutup sesuatu yang boleh dikesan oleh An-Nur, ditutup dengan kegelapan sehingga orang itu tidak nampak sesuatu yang boleh dikesan oleh cahaya tadi. Yang saya maksudkan di sini adalah Allah bila ingin memberi kepada seseorang melihat sesuatu yang baik di akhirat, mengetahui sesuatu yang baik yang tidak dilihat saat ini, maka Allah akan memberikan kepadanya sesuatu yang tidak dilihat saat ini
Dia akan lihat kemudian hari, mungkin di barzakh, mungkin di akhirat. Maka akan diberi an-nur, sehingga orang ini melihat sesuatu yang tidak dilihat oleh mata. Sementara al-zulmah, kalau seseorang itu ditimpa dengan kegelapan, dia tidak melihat sesuatu yang jauh berada di sana. Di barzakh, di akhirat, dia tak nampak. Hatinya tertutup, gelap, sehingga tidak nampak sesuatu yang disediakan oleh Allah di akhirat, atau sesuatu yang digaibkan oleh Allah yang hanya boleh dikesan oleh an-nur. Oleh sebab itu, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW, setiap hari Nabi itu meminta an-nur, meminta cahaya. Allahumma inni as'aluka, dalam doa fajar, Allahumma ja'alni nuran fi qalbi, wa nuran fi qabri, wa nuran fi sam'i, wa nuran fi basari, wa nuran fi sya'ri, wa nuran fi bashari, wa nuran fi lahmi, wa nuran fi dami, wa nuran fi idami, nuran fi asabi, nuran bani yadayya, nuran min khalfi, nuran yamini, nuran shimali, nuran min fawqi, nuran min tahti. Allahumma ja'alni nuran. Ada berapa Nabi minta setiap hari an-nur ini? Oh, ada berapa tu? Mungkin ada 12 kali. Ya Allah, aku minta nur pada hatiku, pada kuburku. Aku minta nur pada pandanganku, pada pendengaranku, di hadapanku, di belakangku, pada darahku, pada syarafku. Jadikan aku ini bercahaya, yakni meminta nur setiap hari kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dimaksudkan di sini adalah meminta keyakinan yang hanya dapat mengesan sesuatu yang tidak dilihat oleh mata, tapi dapat dilihat oleh hati kalau hati itu diberi an-nur. Sehingga sesuatu yang gaib jadi nampak, seperti berlaku kepada salah seorang sahabat Nabi bernama Harithah. Ditanya oleh Nabi, bagaimana keadaan wahai Harithah? Katanya, aku hari ini berada dalam keadaan beriman yang sempurna. Kata Nabi, apa buktinya kamu beriman dengan iman yang sempurna? Pengakuan kamu beriman itu apa buktinya? Karena sesuatu mesti ada bukti. Apa bukti kamu mengatakan kamu beriman? Katanya, ya Rasulullah, saya ini seakan-akan melihat arsy-Nya Allah nampak dekat saya. Saya ini seakan-akan melihat orang surga sedang menikmati kenikmatan surga. Dan saya melihat orang-orang di neraka sedang merasakan keperitan azab api neraka. Air syurga dan neraka belum ada penghuni, macam mana dia boleh nampak ada penghuni dalam syurga, dalam neraka? Arsy-Nya Allah itu berada di mana? Siapa boleh mengesan arsy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mata kepalanya? Kalau bukan dengan mata hati yang diceritakan oleh Allah dalam Quran, macam mana arsy-Nya Allah, macam mana syurga, macam mana neraka, macam mana penghuni neraka, macam mana penghuni syurga, kan semua tekstualnya ada dalam Quranul Karim. Ketika diberi cahaya hati seseorang, sesuatu yang gaib nampak macam terang. Oleh sebab yang demikian, kata Nabi mengatakan kepada sahabat tadi, Abdul nawwarallahu qalbahu arafta al-zam. Ini hamba diberi nur hatinya oleh Allah. Engkau sudah meyakini keyakinan ini, engkau hendaklah jaga keyakinan tersebut. Jadi kata-kata ini berbicara tentang keyakinan yang kuat dan mantap sehingga yang gaib nampak jelas. Yang disimpan oleh Allah nampak clear, bukan dengan mata kepala tapi dengan mata hati. Itulah seorang yang diberi kekuatan an-nur oleh Allah pada hatinya. Oleh sebab yang demikian, dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, inna nura ina dakhala al-qalba in fataha wa syara'a. Nur ini kalau diberi oleh Allah dalam hati seseorang, dia menjadi lapang, dia menjadi terang, hatta hidupnya susah, hatta hidupnya penuh dengan musibah, hatta hidupnya penuh dengan dugaan, hatta hidupnya penuh dengan permasalahan, hatta apapun yang dia hadapi, kalau hamba ini diberi an-nur, dadanya lapang, dadanya terang, hatinya lah maksudnya, tak goyang musibah, tidak goyang dengan nikmat juga, tak tertipu dengan nikmat dan tidak kalah dengan musibah. Ini orang yang diberi an-nur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, steady, dapat nikmat dia steady, dapat musibah dia pun steady. Inna nura idza dakhala al-qalba in fataha wa syara'.
Hati kalau diberi cahaya oleh Allah, dan dengan demikian ini cahaya an-nur hanya masuk dalam hati, bukan cahaya buatan manusia, hanya masuk dalam hati. Infataha, akan terbuka hati, wansyarak, dan akan menjadi lapang terang. Lalu sahabat tanya, ya Rasulullah, apa tandanya orang itu mendapatkan nur sehingga hatinya menjadi lapang dan terang? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at-tajafi an daril ghurur wal inabatu ila daril khulud wal isti'dadu lil maut qabla rafi'ilih qabla menji'u kama qala. 3 tandanya orang itu mendapat nur pada hatinya. Pertama, menjauhkan diri daripada tertipu daripada keduniaan, tidak menjadi hamba kepada dunia, tidak rakus pada dunia, tidak menjadi khaddam, pembantu kepada dunia, tidak menjadi orang yang menjadi korban kepada keduniaan. Yang kedua, al-inabatu i'daril khulud, cenderung kepada hari akhirat, yakni hal-hal yang membawa dia kepada akhirat, pahala, ganjaran, rahmat, dia terpanggil, yaitu kecenderungan untuk berbuat kebaikan. Yang ketiga, bersiap sedia datangnya kematian sebelum ia datang, ready anytime. Ready setiap saat itu bukan hanya sediakan kafan saja, semua orang boleh sediakan kafan, ready dengan amalnya, siap untuk berjumpa dengan Allah bila-bila masuk sahaja. Artinya apa? Dalam setiap saat dirinya kalau dipanggil, dia bersedia. Tentunya tidak mungkin dia akan mengatakan bersedia kalau dia masih bermaksiat kepada Allah. Tidak mungkin dia bersedia untuk berjumpa dengan Allah kalau dalam keadaan yang melakukan kemungkaran. Harus dia mesti istiqamah dalam kebaikan yang bila-bila masa dipanggil, dia bersedia untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. قال سيدنا خبيب بن الأرد خبيب بن عدي خبيب بن علي ketika ingin menjatuhkan hukuman mati ditangkap oleh kaum musyrikin, kemudian dia minta izin, aku nak salat 2 rakaat, nak salat 2 rakaat sebelum dipancung, sebelum digantung, maka dia salat 2 rakaat. Dipercepat salatnya oleh Khubayb. Selesai daripada salam, katanya, sebetulnya aku nak panjangkan tadi salat itu, tapi khawatir kamu tuduh aku takut mati dengan memanjangkan salat, aku percepat salat. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Siapa orang yang dia seronok nak jumpa dengan Allah, Allah pun seronok nak jumpa dengan dia. Yang orang tak suka jumpa dengan Allah, Allah pun lagi tak suka nak jumpa dengan dia. Jadi bagi orang yang mendapatkan an-nur, yang ini perjumpaan dengan Allah hari raya, kematian hanya pintu untuk menuju kepada Tuhan yang Maha Pengasih. Itu kalau dia ready hatinya dengan amal yang baik. Nah, hada berkenaan dengan an-nur. Kalau diberi oleh Allah kepada seseorang melihat sesuatu yang gaib dan syahadah yang tidak nampak, apa yang disediakan oleh Allah itu akan menjadi jelas dengan mata hati, dengan nur basirah yang diberikan oleh Allah kepada hati seseorang. Sebaliknya, bila orang itu tidak mendapatkan an-nur, hatinya akan menjadi gelap, hatinya akan menjadi buta, hanya melihat sesuatu yang di hadapan mata kepala sahaja. Dia tidak fokus apa yang Allah sediakan nanti di akhirat. Orang yang diberi nur, dia akan susah beramal tapi merasa selesa, nyaman menunggu hasilnya amal. Itu orang mendapatkan susah beramalnya karena korban duit, kena buat kerja, buat ini. Susah, tapi hatinya seronok karena menunggu apa yang disediakan oleh Allah. Ini orang yang mendapatkan nur. Sementara orang yang hatinya gelap, dia hanya melihat kenikmatan sesaat sahaja. Masa dia nak buat tu benda yang mungkar, dia merasa seronok dan lezat. Dia tidak melihat betapa dahsyatnya azab nanti di sana, karena hatinya tertutup dengan kegelapan, tidak melihat sesuatu yang gaib tadi ini nampak jelas seperti mana orang yang diberi nur. Ada perbezaan
hati orang yang munawwar, yang mendapatkan cahaya, dan hati orang yang gelap. Nah, hikmah yang terakhir, ada sedikit lagi. Katanya, la tusrihka, yang terakhir, sorry. Bagaimanakah seseorang itu untuk mendapatkan an-nur? Dan bagaimana orang itu terselamat daripada al-zulmah, daripada kegelapan. Ya? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, seorang hamba kalau melakukan sesuatu ketaatan akan diberi titik dalam hatinya ini warna putih, sehingga semakin banyak kebaikan akan menjadi cerahlah dan bersinarlah hatinya. Dan kalau dia berbuat dosa akan diberi noda dalam hatinya berwarna hitam. Semakin banyak dosa yang dilakukan, semakin gelaplah. Jadi kunci kepada nurul qalb, cahaya pada hati, terletak kepada kebaikan dan ketaatan yang kita lakukan, dan kegelapan pada hati terletak kepada maksiat yang kita lakukan. Terakhir katanya, la tufrihka ta'atu li'annaha barazat minka, wafrah biha li'annaha barazat min Allah ilaika. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jangan kamu bergembira dengan ketaatan yang kamu lakukan dengan melihat ketaatan itu datangi daripada diri kau. Akan tetapi bergembiralah dengan ketaatan yang kamu lakukan, karena itu pemberian daripada Allah kepada kamu. Allah berfirman, katakan wahai Rasulullah Muhammad, atas anugerah dan rahmat Allah kepada kamu, maka hendaklah kamu bergembira. Atas apa? Atas anugerahnya Allah dan rahmatnya Allah. Yang demikian itu lebih baik bagi kamu daripada apa saja yang kamu kumpulkan. Kata-kata ini berbicara tentang keadaan hati orang yang berbuat taat. Ada orang berbuat ketaatan, kebaikan, ibadah, merasa seronok. Tapi keseronokan itu berpunca daripada dirinya sendiri. Tengok aku bersedekah, aku iktikaf, aku baca Quran, aku khatam Quran, aku bagi Quran, aku tolong Quran, menisbahkan ketaatan kepada diri sendiri seperti ini dilarang untuk kita gembira dan seronok. Apa sebabnya? Disebabkan keseronokan kepada ketaatan dengan menisbahkan ketaatan itu dirinya yang berbuat, itu adalah ingkar kepada hidayah yang Allah bagi kepada dia untuk berbuat ketaatan. Kalau bukan karena hidayah daripada Allah, mana mungkin dia boleh berbuat ketaatan. Oleh sebab itu di dalam Al-Quran ada diajarkan oleh Allah bersyukur dengan nikmat hidayah berbuat taat. Alhamdulillahilladzi hadana li hadzal wa ma kunna linahtadiya laula an hadallah. Segala puji bagi Engkau ya Allah karena memberikan kasih hidayah dalam berbuat taat. Kalau bukan karena hidayah daripada Engkau, kami tak akan mungkin berbuat sesuatu kebaikan dan mendapatkan hidayah. Dan bersyukur dengan nikmat al-hidayah. Dengan demikian ada neraca kita untuk menimbang gembira dan sedih pada diri kita. Di dalam Quranul Karim ada orang bergembira disuruh, ada orang bergembira dilarang. Di dalam Quran juga ada orang dipuji ketika bersedih, ada orang dicela ketika bersedih. Ketika Allah menceritakan golongan kaum munafiqin, kaum munafiqin sedih kalau kaum muslimin menang dalam peperangan, dan kaum munafiqin seronok kalau kaum muslimin kalah dalam peperangan. Kesedihan dan kegembiraan dengan neraca yang terbalik, maka dicela oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Sementara di dalam Quran juga Allah melarang seorang bergembira karena sesuatu yang ungkap, seperti mana Qarun bergembira dengan hartanya dan sombong. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan la tafrah innallaha la yuhibbul farih. Karena jangan seronok, jangan gembira.
Allah tak suka kepada orang yang bergembira. Motifnya itu tak betul, bukan gembiranya. Gembira ini kan implikasi daripada sebab. Jadi disuruh kita bergembira, pastikan motifnya itu apa. Dan kalau kita bersedih, pastikan motifnya pun juga apa. Dengan demikian gembira dan sedih akan menentukan ibadah atau maksiat pada seseorang dengan menentukan motifnya. Moga Allah Subhanahu wa taala berkati kita, bimbing kita, rahmati kita, dijadikan motif segala-galanya yang kita lakukan di atas muka bumi ini karena Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.